une autre voix. Malheur aux curieux lugubres, qui s'acharnent à la vertigineuse et sinistre lucarne. Malheur aux imprudents penchés sur l'absolu. Pour avoir trop sondé, pour avoir trop voulu, pour s'être trop plongé dans l'abstraction triste, où rien de saisissable et d'humain ne persiste. C'est fini. Les voilà sur les fatals sommets, égarés en dehors de l'homme désormais, sortis du bien, du mal, de l'orgueil, de l'envie, de l'amour, de la haine, et plus grand que la vie. Leur esprit, emporté loin de vous, ô vivant, prend dans la vision des gouffres décevants, dans on ne sait quoi d'âpre et d'horrible et d'immense, cette divinité que vous nommez démence. Ils ne sont plus jamais éveillés, ni dormants. Terrestres et clairs encore dans ces commencements, leur pensée obscurcie en grandissant achève d'ouvrir ses vagues yeux dans le monde du rêve. Oh, monde redoutable! Oh, ce que nous voyons, des échelles d'esprit dans de pâles rayons, les flamboiements, les feux, les cratères, les soufres, les éclairs gouvernés par les anges des gouffres, des sons de voix qu'on a dans la joie entendus, d'affreux escarpements dans des mondes perdus, des astres dans des mains portées comme des lampes, et là-bas, dans la nue aux tortueuses rampes, errent ceux qui vivaient et ne sont plus. Ils vont, tous ces crânes à l'œil monstrueux et profond, tous ces squelettes blancs venus des ossuaires, ils vont tous, avec ces linceuls, tous ces hideux suaires, tous ces draps frissonnants, foule effrayante à voir. Et chassant devant lui dans l'affreux chemin noir, leur conscience nue et leur âme sans voile, l'ange fouette les morts avec son fouet d'étoiles. Et l'on voit des lueurs, on entend des appels. Les constellations, flamboyants archipels, brillent au zénith sombre, et le chaos conspue le ciel avec son eau sinistre et corrompue. Et les désespérés passent. Qui donc sont-ils? Sont-ce des esprits morts? Sont-ce des corps subtils? Ils tombent on ne sait de quelle obscure cime, tantôt plus noirs, tantôt moins sombres que l'abîme. Leur chute flotte au gré de l'air qui les poursuit. Ils seraient les flocons s'il neigeait de la nuit. Qu'est-ce que ce nuage inconcevable d'êtres, phalènes, se heurtant à de vagues fenêtres? Les uns n'ont qu'un regard, et sont comme les yeux de l'infini glacé, sourds et silencieux. D'autres vont droit et blancs dans la profondeur blême. D'autres, plus effrayants que les ténèbres mêmes, luttent contre la nuit dans les horreurs du vent, poussant des cris, mordant l'ombre, n'apercevant que la lividité des mornes étendues, ne distinguant qu'un flot de formes éperdues, et que ce qu'on peut voir de nuées et de cieux, dans des renversements de torses furieux. Et ces larves s'en vont. Est-on sûr qu'elles soient? Et les contemplateurs sont là, tristes, ils voient. Quoi? L'inconnu, muré dans sa muette loi, et qui dira jamais ce qu'expriment d'effroi ces profils ténébreux, ces postures fatales, ces yeux hagards noyés dans des horreurs pâles. Il pense échouer dans l'immobilité,
La terreur sans espoir fait leur tranquillité. Leur épaule fléchit comme s'ils portaient toute la charpente du monde avec toute la voûte. Et comme en un caveau, goutte à goutte, la nuit filtre sous leur front blême où leur œil fixe lui. Ils ont pour vision éternelle la chose sans nom, sans jour, sans bruit, sans port, sans fin, sans cause. Jamais ne s'arrêtant, jamais ne s'achevant. Terrible, avec des vols de spectres dans le vent. Que viens-tu demander à ce monde nocturne? Un Dieu? Pourquoi viens-tu plonger ta main dans l'urne? Job en tire Satan et Mahomet Iblis? Les gouffres ont-ils Dieu dans leurs profonds oublis? Ce Dieu sert-il de centre à leur circonférence? Le voit-on à travers leur sombre transparence? Ou bien est-ce tout, cette âpre immensité? Ce ciel que vous prenez pour une volonté sont ces profondeurs, ces vents, ces frondières, ces forêts de nuée aux livides clairières? Ces éléments, ces nuits, ces mornes régions que vous appelez Dieu dans vos religions, avez-vous pour mirage, ô fils du cimetière, de voir la chose Dieu sous la chose matière? Est-ce Dieu qui paraît quand s'enfuit l'alcyon, quand l'hydre de l'écume entre en convulsion, quand partout on entend dans la sombre nature comme un bruit d'ouragan brisant une mâture, quand le ciel lamentable éclate en triste voix, quand le nuage accourt, quand les bêtes des bois tremblent, quand les lions, hagards, baissent la tête sous des écrasements d'éclairs et de tempêtes. Est-ce lui que la mer appelle en sa clameur? Homme est-il quelque part un effrayant semeur qui jette dans l'azur des chiffres et des nombres, de la graine d'abîme éclose en larves sombres, des vivants comme nous qui te semblent des morts, des esprits comme toi qui nous semblent des corps, et qui voient dans le champ des espaces sonores ondoyer des épis d'étoiles et d'aurores? Qui peut répondre oui? Qui peut répondre non? Un géolier rôtit-il autour du cabanon? Qu'importe. Vis, tais-toi, aime ton père, ta mère et tes enfants. Qui cherche désespère.